Lawer hwn afyddi'n byd yr dwysyd can a hef, gyda sé táchtach túirt fé túirt go nos canon bunca is aidig gan dawta hánig o comisiwn na mewn y fwynige agus fi túnsgol le dianaf chuinen sifed y lín ochr hw Ysbaenioch sefydus na ganwn di gael yn y dyd mar a chlwsturiad e gartlan RTA idir cartlan radio eiron agus cartlan reina gaeltocht a hwsni an afyddi'n iasans na siachbodau. Di'n da cartlan sin a yigitu ag RTA mar chud do bhór húnscdul hosna cúpla bliana hin agus lorigéad ar cóir de cawir agus thugad ar conar do ríis chuin sifid ar lína Robert Spáineach láchiad sampla ón maiúchan san a léireochan sefyd is cainte atá na cartan acu. Cúpla bliana sin bí a hen tos na héidir a bheith cuine bit conasiad fi tafatí fuime hrescríomh agus a galíniu leis a bhuaim ní hen rud nó é seo gan dat an talíú spórsáilte cultúréid sin an bogara cheanglóí an focail leis an buin tama ina deirtar an focail san sa tafad go banósach ha bogaraí ar fáil inis is féidir íslódáil ó GitHub a dhéanaan nob sin deit brug bean ar a danga. Le cúpla bliana nuas hí technoliaachta dhéile ann agus ní hibríidir chomá céanna lei seo. Is fear ón Egypt is stoilm a ghorbut an CTC Forster Liner ó Saidi Bíne do canon.caí agus ní leanghil na gé ní gibrín se le gailen agus technoliaachta i gibríon har taungacha. Agus go banúsach tugann sé puin tama deit agus higann sé cá deirtar an focail in sa tafad agus tugann sé start agus in deit cá deirtar. Na háanta san bhí bogara forbartha ag Kevin Scanlon cúpla bliana nuas an caidána hóid bhí sé seo ficithe stocha go daine hana ach go banúsach bunachar sanarí canóna curtha le chéige agus bogara cruthaige ranhían fuidimeach canónacha a thugann an legan caidánach don vocals. Mar sin daidig linn an dá technoliacht sa chur le chéile chun taftí fuime chur ar fáid ar lí nuálach idir gníomhach ar lí ná raibh beidir tá spáinte siad a haftí fuime hana má dir leis an gáilin. Gan dátainach é seo hana in san ruá cúpla bliana hin sé samplan na hirise is mó hasí an amachtósa language infrastructure made available a bainim don donscadal go banósach rud ceanna ach do chanúntí na hirise agus go bhíad fá focail a chuirdach sé cheartta go mé seo hoscailt rumré aseansa. Is beag iruise ha gom hanske sin an focail béidir san iruise. Dinne se nach mar ceanna maratá a gailin an legan sort go bíad fá caiideán agus legan canón don iruis ifigiúil bookmal agus únarsk agus ha bogari go son choma a cheanglóin an dá sort rescíomh lena chéile agus úsáidir force alignment levéal na haberte agus an son go féidir an focail chuirdach agus na legannacha iagsóla i dhiiscint ar léar scáil an son mar a hása. Mar sin go banósach ní sinne cheap smuoinemsa a cha mí do úsáid mónlaí internaisiúnta agus daidig le Michael Rodékint stoilm a bhd níos fearr ná lia a Robert Rodékint is féidir a gás agus is féidir a Robert agus is féidir bheith chur leis i gcónaí. Ach is sé an bun principal ceanna é go féidir tafatí canónacha a thascríomh sa chanónt, legan caiidánach a láthair, go féidir an legan caiidánach a úsáid chun an tanga agus na legannacha iagsóla a bhapáil timp na tíre agus an son go féidir len iad sanna dhiiscint ar a léir scáil agus a bheith géisteach le choma. Is dóilm gur céim chun cín é seo ar an sort tangólaocht nó canónolaocht atlas a bhí dhéanam riimiise beag daoine idirnolalas mai ealaide lesid beidir an Linguistic Atlas and Survey of Irish Dialects a fuil siach na cogadí agus na seacadí ó Institute ná léin im lear lia. Seo pictúr an sa do leannach bháin don giadam leabhar an atlasan agus nadidir an cínseh go maithe ach sin an focail edible nó rubble agus chuig Heinrich Wagner timppla na tíre chu sé agalhid is stoilm 8 caintóid idir caintóidí maithadúchasacha agus caintóidí an tanga dearútacha go déidir an nachadaí sa sach na gagadí sfreic sé síos freigraí sa bhhair scríomh os hiún míle ceistmhatha agus chud sé cuideacha ar a léirscáil mar seo agus an san bhuiilte sé an ceistnóid in sa bhhair scríomh. Agus is áis anthachtacha sin do hanónolaíocht staúil na gaiilena is do filolaíocht na gaiilena tí chéile mar go féidir dul siar nach mór agus éisteach le thuúile leis slí láireach daine. Ach gan dátá febanna leis a chomá mar an tú brachanna bhra ar rud a chhuiling Heinrich Wagner hain ní féidir leis an scoláide nó leis an bobbal ná bhfuil an sainolalas acu ar chunas IPA a léamh ach ní féidir le héine dul siar is éisteach leis na tafaí sin a bháin beagán beag tafad a bhaiden don oberpáirce gin Wagner ní chhualas a riamh ceannach a stoilm
cháan tí cíine ann. Mar sin is siomh agus is tons go le canon.caí a léman chun cíine seo stoile mar chuidann sin tafad fáil don scoláide agus don úsáidóid agus is féidir le héine am réúntas héin a thuút cad a chlusin siad mar godóach ní mar chéile chluismid goléis fáíochttaí bí an tuaidirmí jaagsúla go daine brehead a hí a goin leis a ganúntáide hisin is a kaint le carachum iné ó bhuio a mar bhí ceiste go mé all rescríomh go san na bhin agus ceapas go ggóil a técinn agus ní a bh ceachta gom. Í caiintúir dúcha sé seo dhé sé leis agus dúte ná a bh ceachta gom an náíochtta vísa chu inúil a scríomh mar thudí chuil chúisecha go dastíí an treáil ón glóis chun iad a hiiscinnta gceart. agus dichas gur mise atá déanamh a lá don pas dénach ar na tascíní seo go léis nó misetá a dhéanamh san be láid be se go dé agus an túnscoil le raig a bhí lé sin hoscail tabarín agus sanolalathe canónolalathe scoileisteach chun an chu don ab sin dhéanamh chun cheartú chun go féidir linn cóiad an poiblí údarrásach agus choráinte go puinte chuma a chuidir fáil ach sé sin goléid. Sí sa bóthir níla ag go bhainte sin go póid.